Manipur gi Mau amadi Nagaland gi Kuzuri natraga Kazolsta haina khangnariba ngamkhai gi sarukta lamgi chayet nabana maram oiraga Nagaland gi mafam kharada irangsing thokpadagi Manipur da lakadaba mahiroi amade thabak tawduna leiba mioi kaya ama puthoraknaba Mau Imphal Market Coordination Committee na memorandum ama lengakta pisin khraba matung Manipur lengak ki akhannaba thawrang amagi makhada ngasi Dimapur dagi Imphal International Airport ta akhannaba charter flight amada Mau gi mahiroi humfu hena thunglakre Nagaland ge Southern Angami People's Organization Sapo Kobalup amana Mau macha singbu lambi paring asi faoduna chatpa yaroi haina athingba thamkibaga loinena furakpa amadi gari mai thabagi thodok sing thoklakpa si yenglaga Manipur gi mapanda mahi tamba yauna thabak tawnariba mioi singna yumda Christmas kumhai yaunaba yanabagi damak lengakna thorang asi paikhatpani mapanda ke thoklakpa mahiroi sing asibu okpada saruk yakhiba Mau ACG MLA Losi Dikhona hai Chayet nariba lamgi paring asi hanadagi hauna Manipur gi oiduna ngak selaga lakribani hiram siga mari leinena angami gi leiriba MLA aniga mahakasu wari sanabadi leire lengak nasu athuba matamda waroshinama puraknaba kanna hotnari khudaki oinasu Maugi miyamda khudong chaba thokhandanaba thorang su matam gi oina paikhatli haiki thokliba chayet naba amadi haujek nakalani gi marakta oiriba fibam masigi matangda Mau Imphal Market Coordination Committee gi convener Khuraizam athobana hai Leingak na mahiroi kaya akhannaba flight ama sinduna Imphal tamna masagi yum faoba yauhannaba thorang asidi yamna thagatli adubu tungkoina chatnaba yagadaba waroishinama puraknaba thabaksu hena khumang yangsena lokhatpa mathau tai haike mahiroi singbu okpa aduda Mau Students Union Manipur gi President Mariko O Lerina yauna tampakta leiriba lupkaya gi luchingba singsu saruk yake thorang asi paikatuna Manipur da tekta kaidana yauhanbibagi damaktasu Manipur gi Chief Minister N Biren busu thagatpa phongdoknaragli Magi miyamgi ihul khangna tawriba porase aduga issue sigi oinadi sidi ekoina matam gi tholaiba thodok sida ekoina relief pi nanabagi adugumba measures ngaktani aduga solution din nate solution gi damakta di ekoi state government na magi diplomatic channel ama emergency diplomatic channel ama hangdok pira kanda magi counterparts Nagaland gi state government as well as India gi home ministry amadi survey of India yauna intervene ta holla kanda Madugi official table da Paminara Kanda, Leramiba Hanagi land records, Punama Puto Minara Kanda, Hari Porasi, Sina Chumana Legadavani, Sina Chumi, Habido, Madura final Legadavani, Chumnagi, tribal sing, Natraga Naga, Angami Singa, Mau Singa, or Mogitiniamigi, Mau, tribal group community, May Punjala, same organization, Git table da, customary lona. Resolve togani habadudi madudi reliable su oiroi aduga maram su chadre maram di ekhogi state ki territory political map city state government gi prerogatives are completely madu defend toba protect toba madi madu nga aga thamba state ki responsibility ni aduna Nagaland gi da customary law chanaram be but Manipur da di chanadabani na Manipur gi oina de ekhoi leiriba conventional law sigi kuthang da resolve tobu changi aduna hariba channel se state government yam thuna expedite torakanda Tuna table da Paminaba Hobudo, Aduga, Madugi Tarakpa, resolution Dugi Matungina, Matik Chaba action lokatpa, Aduda Yaningi Yaning and any community na intervene to Ragasu high community Dugi, leaders sing Adu Paba Punmanachimba, Lebaki, Pakapun, Pakapumba, Tangai Pade, and the Mantanjaga. Thank you. Very unfortunate. Very unfortunate, I should say. Because you see, all the civil societies, both in Manipur and Nagaland, they have appealed to this support, not to organize this kind of we can say this is uncivilized in the modern world now. So they are appealing, and I also appeal to them, it is not proper. And then if you don't, there are a lot of things we have been initiated in order to bring good understanding and settlement permanently. So whatever may be the case, see, government of Manipur has done something to allow the tourists to go to Zuku and also to climb to the highest mountain, that is. But they said they will not allow. It is not proper, na? For tourism, to everybody can go, but they are doing on the Manipur area only. So this coming up with this kind of a ban on the particular community on the highway, it is very uncalled for these days. No? Sir, are there any interventions from your side as an MLA? Moi laguse tongan pham degi moi Shillong, Guwahati, Arunachal, Kolkata degi train oin lakpa by road oin lakpa miyam se they're all stranded there in Dimapur. However, with the intervention of our Honorable Chief Minister, it is possible today that he has arranged a charter flight from Dimapur to Imphal. So they're all reaching home to celebrate Christmas, to meet their family and loved ones. It is quite very unfortunate.
The issue is ongoing at the border. However, student community ne public innocent civilians ne mayam affect we should say it is really unfortunate. Hopefully they can come to an amicable settlement, and then especially they should look into the plight of the students and then the innocent passengers traveling to this national highway. Today we came here like 55 of us, and then the situation is still the same, very sensitive, so we can take risks going in that normal route. So yeah, we want to thank our Manipur government and our Chief Minister Biren Singh, our 48 Mao constituency MLA Serdiko, and our Mao Council, and all the organizations that have greatly supported us. Yes, sir. Manipur ge yumlo na state or Nagaland gi kuzuri natraga kazol sa haina khangnaiba mafam asida mao gi miyosing sanglakpa yaroi haina lamgi sayet na bagi wahodagi thoglakliba irang kaya si matung tarakpo ina Manipur leingak ki akhannaba thorang amagi makhada ngasi Imphal Airport tamna Dimapur dagi mao gi mahiroi humphuma thoi henna puthorokli mahiroi sing asina Imphal Airport ta thunglabada mao AC gi MLA lositi khoyauna mao Students Union Dimapur amadi Manipur gi tongan malusing basing na Imphal Airport ta haraw tiam na okpa thengnari loinana thoglakliba mahiroi sing asina makhoi gi oiba phongdokpa gi matungina makhoi na thoglakpa matamda yamna Manipur leingak na mateng pangba si damak thagat pa phongdok na boga loinana matam supagi oiba pathok asi loisina ba thorang sing paikhal eningbagi apama sing phongdok nari cameraman loyak loinana Elite News ki damak paudam jari ba Marangthong Andrel Imphal Airport.